Цогиги амру. ХӀадисалдалъун жодор кӀудияб кири бицарал аятаздаги, суратаздаги, нилъеца щибаб сордоялъ тӀадчӀи гьабейиланги амру гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щал гьел хиралъи бицарал суратал, аятал? Суратул ФатихӀа, АлхӀам, жиндир хириялъиялъул хӀакъалъулъ гӀемерал хӀадисал рачӀарал. Аятул Курси, Аллагьу Лайла, цинги Суратул Бакъараталъулги, Сурату Али ГӀимраналъулги ахалъаби, Лиллагьи ма фиссамаватиги, Сурату Ясин, Суратул ВакъигӀа, Иза вакъигӀати, Сурату ХӀамим, Духан, Сурату Табарака, гьелги гьел гурелги руго хӀадисалъ хиралъаби рицарал аятал, суратал. КигӀанго гӀилму тӀалаб гьабиялде машгъуллъун нилъ ругониги, гьезда щибаб сордоялъ тӀадчӀи гьабейилан амру гьабуна.